Sahil ch'oolejil cho'q eere ex inkomon b'ar nekexta'liman. B'ar yookex wilb'al teetz'iib'a chi b'ayaq re yooq ink'eeb'al eesaludo. Yookin taqsinkil kok' b'icheb' sa' kanal a'in. Wan nawulak notificación naq naj ak taqe'. Mare nakepatz' eerib' naq mare chan ninb'ay taqsin video mare cada 2, 3 días. Bueno a' li tiempo k'a' na osea nink'anjelak ajwi' laa'in majun mas intiempo xtaqsinkilaq. Si nawulak cheru li kok' b'ich teek'e lee comentario. Yooqin leerinkil li comentario. Gracias Marco Quipe desde Estados Unidos. Sahil ch'oolejil cho'q aawe Marcos. Li Dios osob'tesinq aawe. William Tenney naxye yo quiero canto de Don Butz Ka'al. Ona qataqsi timil timil kama' li xinye li ma'lab' k'a ninru taqsinkil chi junil sa' junpaat. Chan ta tinye eere pues chi junqal nintaqsi wan majun intiempo. Cuando wan intiempo nin'an aprovechar xsik'b'al li b'ich ut xtaqsinkil sa' li canal porque wan naq internet wan naq lento b'ayaq teere wan naq nab'ay xtaqsinkil. Pero si yo ninsik' re li qawa' Butz Ka'al on ninqataqsihom. Mare wulaj mare tawa che'ej. Bueno, yooqo xtaqsinkil. Sahil ch'oolejil toj b'ar nakexta'liman arin wanko laa'o Guatemala. Estamos en vivo, Freddy. Estamos en vivo. Sahil ch'oolejil cho'q aawe Freddy. B'an naq yo patz'b'al ¿cuándo es? Li video anaqwan yooko xtaqsinkil Freddy. Ninnaw naq sa' li canal a'in jwal naab'aleb' aj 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 kobaneros sahil ch'oolejil cho'q eere laa'ex aj Cobán. B'an naq li xch'och'il laj q'eqchi'. Sahil ch'oolejil cho'q aawe Delia. Delia Pop. Yo aran qilb'al aran Estados Unidos. Naxye aj William, saludos desde Nueva York. Sahil ch'oolejil cho'q aawe William. Jwal najt wankex chejunilex jarub' yookex chi ilok junes Estados Unidos, sahil ch'oolejil cho'q eere. B'antiox nim li b'antiox cho'q eere nekex'ilok qe xb'aan naq naqayal qaq'e sa' komonil xtaqsinkil li junjunq chi b'ich. Xb'aan naq li nawank xtaqsinkil chi junil junil li b'ich pero a' li k'anjel ex inkomon. Marcos. Gracias amigo cha'an laj Marcos. Marcos yo xtaqlankil jun sahil ch'oolejil cho'q re li xfamilia aran wank Zona Reina. Sahil ch'oolejil cho'q reheb' li rech'alal laj Marcos aran Zona Reina. Sahil nimla sahil ch'oolejil cho'q eere chejunilex. Yaalaq nimla sahil ch'oolejil wan naq nasaho' sa' linch'ool laa'in naq laa'ex yookex chaq li tz'iib'ankil aran nink'e reetal naq laa'ex nakeril ajwi' li canal, nakeril ajwi' li b'ich li naqataqsi. Wan naq naqak'oxla laa'o li administradores re canal a'in, wan naq naqak'oxla ma neke'wulak ta wi' chiru li junjunq chi b'ich naqataqsi, naqapatz' qib', wan naq naqil mas b'ab'ay ajwi' xvistas, wan naq 500, 1000 ajwi' nawulak li vistas, naqaj raj laa'o naq nawulak 1000, 2000, 3000, wan naq li b'ich qataqsihom junxil hace como 2 años wan 37,000, 50, jun ajwi' li b'ich jwal ilb'il chi us wan 71,000 vistas, jwal nasaho' sa' qach'ool naq naqil naq neke'ril li junjunq chi b'ich naqataqsi. Jwal laa'o osea naqak'e reetal naq entonces us ajwi' yooko chi k'anjelak b'ayaq porque li objetivo re li canal a'in a' naq laa'ex aran nekexta'limank aran najtil tenamit wanqex en contacto rik'in junjunq li qab'ich re li qasantil paab'aal católico. B'antiox aawe Freddy, jwal naxye sigue adelante, b'antiox kama' ajwi' laa'ex siempre chi ub'ej. Ma tinye ta eere laa'in wan naq majunes sa tinch'ool k'a' laa'in wan naq sa' li qak'anjel natawman ch'a'ajkilal pero naqak'ojob' qach'ool rik'in li Qawa' Dios. Xb'aan naq laa'in linpapá laa'in jun catequista sa' li iglesia, malaj b'antiox re linyawa' re linpapá nata'limank aran Petén, sahil ch'oolejil cho'q re linpapá Santiago Pan, jwal b'antiox re a'an xb'aan naq xixk'am sa' li chaab'il b'e, xk'ut chiwu li junjunq li qab'ich laa'o. Xb'aan naq laa'in nawulak chiwu xb'ichankil sa' q'eqchi'. Najyej Carlos Choc, b'antiox aawe Carlos, wankat en línea, b'antiox. Aran yo qilb'al Virginia, Estados Unidos, najyej Carlos, sahil ch'oolejil choq' aawe laa'in aj Carlos, sahil ch'oolejil aawe Carlos. Sahil ch'oolejil choq' aawe aran Chapincito 502, alias el Caibil, sahil ch'oolejil aawe Balk, pues us Balk, sahil ch'oolejil choq' aawe. Anaqar teye b'ar yokex chaqilb'al chaq aran laj Chapincito, me imagino que arin yo qilb'al malaj aran Estados Unidos. Pues kab'ayun yi'al erena, sahil ch'oolejil junjunq ere leerech'alal li wank arin Guatemala b'ar nakekanab' junjunq leerixaqil, leeranab', re lepapá, leena' b'an naq ja'an mas neke'raho' qach'ool naq noko'oxik chi najt la'o li ralalo malaj la'at li ixaqilb'ej, li b'eelomej nakatxik aran chi najt, sach sa' lach'ool si wan lakach'in, raatinal lakach'in, jun li bendición k'e qe najk'e li Dios. Katy, hola, ¿qué tal? Hola, Katy, ¿qué tal? Saludos. Anak salik'aleb'aal b'ar wankin laa'in aran San Luis, wan nake'patz'okyaj b'arach cha'qeb' b'an naq leen aj Petén, leen aj Petén. Sahil ch'oolejil choq' aawe Raimundo, nimla sahil ch'oolejil choq' aawe b'ar nakexta'liman, sahil nimla sahil ch'oolejil choq' aawe. Najyej Jaime Kaal, saludos desde Houston, Texas. Saludos, Jaime. Ink'a' la'at kach'alal Jaime, Kaal apellido. Toque Jaime sana que jotok lain, lain ki kaan, sahil ch'oolejil choq' aawe Jaime. Bueno, la mayoría kob'ane k'eok cha sahil ch'oolejil, pues sahil ch'oolejil choq' aawe lex laj Kob'an, La Tinta, Cahabón, yalaq b'ar parte de Cobán, pues aran li ch'och'il la'o laj q'eqchi'. B'an naq ninna' inna' laín, o sea, inmamá puro Cahabón. Ut inyawa' naj Livingston. B'antiox choq' re b'an choxtzol q'eqchi'. Alexander Kaal, bendiciones. Guate. Bendiciones, Alexander. Zacarías Tut, saludos desde jwal ch'a'aj xnumsinkil xk'ab'a' li tenamit b'ar wankat, pero ka'ajwi' nintaw ru Tennessee, Nashville, Tennessee. Me imagino que era en Estados Unidos, sahil ch'oolejil cho'q aawe Zacarías Tut, nima sahil ch'oolejil cho'q eere. Naq nawaj raj xk'utb'al eere naq ninnaw naq k'e reetal aran b'ar wankin laa'in, jun li iglesia jwal jwal kach'in. B'antiox re li Dios, li k'aleb'aal xe'xk'e lix metz'ew, xe'ok xyiib'ankil jun li iglesia, nim li iglesia, xe'xk'e xq'e xch'utub'ankil b'ayaq chi tumin li iglesia. Pues b'antiox re li Dios yo chi ruuq b'ayaq li iglesia aran San Luis. B'ayaq chi naraj, espero que no me entiendan mal, chaq'ex laa'ex, pero ki'oso' lix tuminal li iglesia. Naw ta le'ex nakek'e reetal jun na'el sa' lin portada, wan naq mas nink'e sa' lin, o sea, jun li b'ich wan nink'e iglesia, jun iglesia wan xk'atq, xk'atq jun toj yo chi ru, pues nim li Dios chi seeb' truuq iglesia aran chik yooq li transmitir eere jo' texb'aanu inaugurar. Pues si si hoy ani ut wan sa' li raam tenq'ank, pues kik'e naq xnúmero eere li katekiist malaj li mertoom traatina mare wan xch'ool li tenq'ank. Truuq ajwi' truuq, pues ma tinmin te, o sea, ink'a' tinye re, ink'a' tinyal eere que obligatorio ka ani wan sa' lix ch'ool truuq ye yechaq ma maak ta li aatinak, truuq tenq'ank ajwi', li ani tenq'ank raj saheb' sa' lix ch'ool cristian, wan neke'xb'antioxihom b'an naq mayo raj te'raj b'aanunkil inaugurar li iglesia. Wan chi eq yooqik k'al foto re li iglesia eere, yooqex rilb'al aran de aquí a las 8, 9 de la noche. B'ayaq chi naraj kachi sa' li sa' yule' traj li iglesia ut b'aanu repellar junil wan chi kana. Alexander Kaalcha, saludos paisano, yo soy de San Luis Petén. Oh, ni nasahil ch'oolajil aawe Alexander. Laat aj San Luis, laa'in ajwi' laj San Luis, aran xkuent chakte' naxik xb'e Santa Cruz Frontera nakanaw tana aran tz'aqal ninmaak laa'in. Sahil ch'oolejil aawe Alexander. Arriba San Luis. Salvador Kaal Ich, sahil ch'oolejil cho'q aawe Salvador. Yooqo xsik'b'al li b'ich a'an, no naqak'e cho'q jun ak' musiq'ej cha laj Salvador. Yooqo xsik'b'al la b'ich Salvador. Toj aran Kansas City, Salvador, saludos. En Patzcuali maak chiru wan naq neke'xye naq tinxik aran jun chi k'aleb'aal. Li nachal sa' linch'ool xik jun chi k'aleb'aal chapok video re li qab'ich. Jun kutan yooqin chi xik, yooqin chi xik chapok jun sa' li k'aleb'aal aran yooqex chi rilb'al a'an. Si teeril li k'aleb'aal wan sa' li video, pues es que porque xinko'o chi chapok video. Sahil ch'oolejil cho'q eere chejunilex. Wan chik'aq yooqo transmitir kochik yooqo sik'b'al junjunq le b'ich li nakepatz'. Alexander Kaalcha, lata chakte Alex, seich'olejil cho'q Alex. Nanaq sa' linch'ool chakte, Alex, mananaq sa' laach'ool jwal chaab'il chakte. Nawank ali jun ch'ina k'aleb'aal yo chi nimank aran xweent San Luis seich'olejil cho'q reheb' aj Chakte. 100% petenero, chakna Alex. Así es, Alex, 100% petenero. Saludos, William. Yooqo sik'b'al la b'ich. Chapincito 510 Chipatpachak, ¿de qué aldea eres, paisa? La ena jovente, Chapincito, nakana oran jovente. Uno chana kalebal aran xkat setul nakyamare aran San Lucas. Sai ch'olejil cho'q la San Lucas, Pusila Chitzul, Jovente, Pulte Centro, Santa Cruz Fronteras, sai ch'olejil cho'q reheb' ajwi' aj Belice, Belice, los hermanos beliceños, saludos a todos los que me están viendo, saludos hermanos beliceños. Alexander Kaal, porfa. Bueno, us Alex. Arin yooqo chaqb'al la número. Us Alex Arish qachap la número. Sich'olejil la ki Alexander aj Chakte. María Rosa Pop, tojo'chik nakak'e la comentario María naj xatsachso. Laat jun mas nakak'e la comentarios nim la saich'olejil cho'q aawe María. Laat laj Petén ajwi' nake'k'a ayehom b'ayaq naj laat raj Petén. Nim la saich'olejil cho'q aawe María. Saludos amigos desde Kansas City, Estados Unidos. Yab'ak chik María, nim la saich'olejil. Ninnaw naq aran naj tinamit mab'ar taawab'i loq'laj b'ich re li qaloq'laj ch'och'el tzululel. B'antiox cho'q re hoonal a'in, ekuil a'in. William Taylor, us William, arin yooqo chaqb'al la número. Kajwi' b'an b'arwan li b'ich ke xapatz' maxintz'iib'ata. Kuy li maak William maxintz'iib'ata la li b'ich li xaye. Taaye chaq ke tinb'antioxi aawe taak'e chaq li xk'ab'a' laab'ich si tooruuq aran yooq xtaqlankil aawe William malaj si ink'a' yooq xtaqsinkil sa' li canal a'in sa' li YouTube. Aj José Mucú. Saludos amigos, soy de Carchá, te escucho aquí en California. Sahil ch'oolejil cho'q aawe José. Nimla sahil ch'oolejil cho'q reheb' laj Carchá. Miriam Tiul, hola, buenas tardes, soy Miriam aquí desde Nashville, Tennessee. Nimla sahil ch'oolejil cho'q aawe Miriam Tiul. B'ar nakat'aliman Dios k'e nimla sahil bendición aawe sahil ch'oolejil cho'q eere b'ar nakext'aliman. William, b'antiox aawe William, xak'e chaq xk'ab'a' laab'ich Chob'antioxinq at Qaawa'. Arin yooq atz'iib'ankil. Tz'iib'a ke xk'ab'a' b'ich a'an, b'aanu usilal. Chob'antioxinq at Qaawa' xk'ab'a' li b'ich. Re qawa' Francisco Butz. A'an nab'ichan re li b'ich a'an Chob'antioxinq at Qaawa' re qawa' Francisco Butz. William ninpatz' kub'el li maak aawe b'ich a'an re qawa' Francisco, yo creo que maajun wuk'in pero jun ninsik' aran yooq ntaqlankil aawe. Ah, kuy li maak Alexander, laa'at laj Chakte' sa' inch'ool, laa'at laj Timax, sahil ch'oolejil cho'q reheb' laj Timax aran San Luis Petén. Nimla sahil cho'q reheb' laj Timax. Chapincito, us b'antiox cho'q aawe naq nakanaw li k'aleb'aal Job'ente'. Ye b'ayaq qe aj b'arat laa'at aj Santa Cruz o malaj laa'at aj Poite' Centro o malaj San Lucas o malaj Pusila' chi tzuul, Pusila' arriba. Aj b'arat ye chaq b'ayaq qe Chapincito. Nimla sahil ch'oolejil cho'q aawe. William Teni. Ah, laa'at laj San Luis ajwi' William. Nimla sahil ch'oolejil cho'q aawe. Yo soy de la gloria de San Luis Petén, chan laj William. Nimla sahil ch'oolejil cho'q aawe William. Ah, laa'at laj San Lucas Chapincito. Nimla sahil ch'oolejil cho'q aawe. Nimla sahil ch'oolejil cho'q reheb' laj San Lucas. Li saq'e najwank aran Petén jwal tiq. Anaj sa ch'ool li ha' aran San Lucas jwal sa atin sa' nimla ha'. Kesa. Sebastián Tutzam, saludos aquí desde Nashville, Tennessee. Sahil ch'oolejil cho'q aawe Sebastián. Saludos, Sebastián, saludos a todos. Saludos. Silvia Cus, hola, buenas tardes, soy Lorena, aquí te escucho en Los Ángeles, California. Quiero que me complazcas con un canto at Indios at Intiucua. Silvia, nimla sahil ch'oolejil cho'q aawe Silvia. Aran yooq xnumsinkil aawe li b'ich a'an. Akintaqsihom sa' li canal, okan sa' li canal, aran sik' xk'ab'a' li b'ich tz'iib'a at Indios at Intiucua. Juan kana ut ink'a' ut yooq xnumsinkil aawe sa' en vivo. Silvia. Singa anuncia que link el bich an sikako. Alexander, Us Alexander, aran yoko xtaqlankil kanúmero, kanúmero, wach ek, yo quiero compartir junli número, aran yoki k'uxlankil xk'eb'al una grupo de WhatsApp, yemakchak ma us qak'e una grupo de WhatsApp re canal en aran yoko sail atinak. Si us cheru wan ek yoko xk'eb'al li grupo de WhatsApp wan qate una grupo chqajunilo ani yokex chi chi lo crees honala en wan yoko xk'eb'al una li grupo si us cheru pues us utsinka ut pues jarub li xk'echaq lix número yoko sali WhatsApp. O siguiente. Panecillos, gameros, saludame menga. Hola Gil Chocaque, Panecillos, Gamer 9, saludos Panecillos. Te lo agradecería si nos indicaras dónde nos escuchas, Panecillos, saludos. Silvia Cus, me encanta la idea. Usa que Silvia. Se usa atento, wanchi yo van a transmitir cochicho que van a comas abayo que cuanco se en línea 18 chiclisiana que yo capture el bal li en vivo de Elsa Ángela. Salvador Kaal Ich. Soy Salvador Kaal, envíame el canto del confirmante en mi número. Na, primero, tin hoy saeben. Escucho desde Kansas City, Estados Unidos. Salvador. Alguien ya copiar aquí la número. Chapincito Muku, saludos amigo desde Chapincito. Aquí en pues. Sí, yo saludar. Freddy, en WhatsApp, porfa. Us Freddy. William Tenny, mándame mi canto en WhatsApp ya. Miriam Tutiul, me pueden complacer un canto cuearín kasajilal en ekchi. Us Miriam, se llama la la beach. Selvin Francisco, buenas tardes, soy de Cobán, tendrá el canto Lizumlac en marimba. Selvin. Arin Bala Beach, Selvin. José Muku, Con mucho gusto recordar los cantos de mi fe. José Muku. Bendiciones. Freddy César es mi WhatsApp. Cachas el número, Freddy, la Freddy sin llegó chapar la número. Mario Tum Arancho Jabenquil, Nueva York, soy de Tzuncal, San Luis, cha. Se choca Mario. Saich o la Gil Chocre Junile, yo y Bancha sali sali chat. Sí, Chocre Chocre Junile. Silvia Cus, la número Silvia, Us mata Kushla. Pantiosha que chapincito mukum pana lat sala comentario nakachiki alata pa panel kahkilata católico pues. Harupli kuankosin nakapanchosia que na na kakwabili lo la bicha en mana nakanao choka jonilona juna kichi Dios kwanza ruchichoch mahukui bak oshibak Jun ajwi' li paab'aal, jun ajwi' li naqataaqi rix, a' li Qaawa' Jesus. Nimla sahil ch'oolejil cho'q aawe, Chapincito Muku. B'antiox aawe, un gusto saludarle, amigo. B'antiox aawe, Chapincito. José Muku, nimla sahil ch'oolejil cho'q aawe, b'an naq k'amaj nintaw ru la mensaje, ma laa'in tink'e ninnúmero laawe re taataqla chaq loq'laj b'icheb', pues si kama'an pues b'antiox aawe tintaqla ninnúmero aran sa' comentario, aran taachap ut taataqla chaq li loq'laj b'ich, b'antiox siin yo'qob' taqsinkil li loq'laj b'ich. Si wan loq'laj b'ich eerik'inatq, truuq te'anu compartir chaq qe re yooq xtaqsinkil sa' li canal in YouTube re naq nawb'ilaqo laa'o laj Católico sa' q'eqchi' wan li qab'ich sa' internet pues jaru' jo'kan qaj xsik'b'al qasik'o sa' internet. B'antiox cho'q eere li ani yo chi ab'ink qe, li wankex en línea, b'antiox cho'q eere si yookex chi k'anjelak pues nimla sahil ch'oolejil cho'q eere teeril eerib' aran pues b'antiox eere wankex en línea. B'antiox aawe Chapincito, la papá a'an jun aj paab'anel, nimla sahil ch'oolejil cho'q re la papá b'ar nata'limank. Bendiciones re la papá a'an jun wan si' chaab'il b'e, sa' li jun li b'e li tiik. Dios k'utub'esinq re la yawa' la papá chan ru nekeye laa'ex. Bendiciones b'ar nata'limank la papá, la yuwa', la mamá chan ru nakaye re laa'at pues nimla sahil ch'oolejil cho'q re la papá. José Muku, siin yo'qo chapb'al la número, sahil ch'oolejil cho'q aawe. José Muku, si xqachap chikan la número, aran yo'qo tz'iib'ankil junpaat chik. Alexander Ka'al, aran yo'q qab'inkil aran sa' lix k'anjel, loq'laj k'anjel. Taawil aran Alexander, taawil aakib' sa' la k'anjel. Miriam Tiul, siin yo'qo chapb'al la número, jun inyaake naq jo'e tinchap truuq laa'at taab'or la mensaje, sin k'a taakoj ile' la número. Nchapaq wan la número, jun inyaake naq jo'e tintz'iib'a. Miriam Tiul, xinchap chikan la número. José Vicente Cox aquí Aran, Texas. Bendiciones, bendiciones. Vicente. Chapak con número honin ya que on chap. Se Uskawa Vicente, Shinchap la número 6, Texas. Rigoberto Kaalcha, Aran Nakoshri, Aran Nashville, Estados Unidos. Yo soy de Poptún. Que Rigoberto Kaal. Antioch, Nashville, Estados Unidos.